Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın 90. bölümüyle ilgili sizlere çok güzel bilgiler vermeye hazırız. Bu videoda yine inanılmaz derecede sizlere önemli bilgiler vereceğiz 90. bölümle alakalı. Sadece yapmanız gerekenler abone olmayı unutmayınız. Çünkü abonelere özel videolarımız olacak ve artık 66.000 abone olalım. Çok az kaldı. Sizlerin desteğini bekliyorum. En az da 150 beğeni bekliyorum bu videoya. Şimdi direkt konumuza geçelim. Uzatmıyorum. Şimdi arkadaşlar Yalı Çapkını'nın 90. bölümü önümüzdeki hafta Cuma günü yayınlanacak. Peki fragman ne zaman yayınlanacak? Fragman da muhtemelen Cuma ya da Pazartesi aralığında yayınlanacaktır. Yani Cuma günü yayınlanacağını ben pek zannetmiyorum. Şahsen Pazartesi günü veya hafta sonu yayınlanma ihtimali bir tık daha yüksek gibi, onu söyleyeyim. Şimdi direkt dizide ne olacağıyla ilgili konumuza geçersek arkadaşlar, Suna ile Ferit'in tabii ki yine sahnesiyle başlayalım. Bu videoda söylediklerimizi bundan önceki videolarımızda açıkçası tam sizlere bu şekilde anlatmadık, söylemedik. Şimdi daha farklı bir şekilde söyleyeceğiz. Şimdi Suna ile Ferit arkadaşlar beraber, biliyorsunuz en sonki sahnede beraberdi ve Seyran geldi, kapıyı çalacaktı. Peki ne oldu şimdi? Yani Seyran gördü mü görmedi mi? İlk başta dizi şu şekilde devam edecek. Kapıyı Seyran çalacak arkadaşlar. Seyran kapıyı çaldıktan sonra Suna ve Ferit bir anda toparlanıp kapıyı açacak. Seyran'ın görme ihtimali çok düşük. Onu sizlere söyleyeyim. Yani sizlere açık ve net bir şekilde şunu söyleyeyim. Seyran arkadaşlar yüksek bir ihtimalle görmedi. Sizlere bunu açık açık söyleyeyim. Yani dizi bu şekilde devam edecek. Seyran Suna ile Ferit'i görmedi. Seyran kapıyı çaldıktan sonra Suna ile Ferit bir anda toparlanıp tabii ki ne yaptığını Doğan çözemeyecekler, anlamayacaklar. Ondan sonra kapıyı açacaklar. Seyran karşısında, Seyran var ve işte tabii ki onlarla Seyran sohbet edecek, muhabbet edecek ama ilerleyen süreçlerde, yani dizinin ilerleyen sahnelerinde ve bölümlerinde şunu söyleyeyim sizlere. Seyran ve Ferit aşkı devam etse de Suna ile Ferit'in arasında yine de bir kötü bir bağ olacak. Yani kötü bir bağdan kastımız, bu yaptıkları olay her zaman bu ikilinin aklına gelecek. Yani her zaman bu ikili bu yaptıklarından dolayı akıllarına gelecek ve utanacak ama hatta belki ilerleyen sahnelerde Ferit, 90. bölümde olacak demiyorum bu dediğimi. Ferit Seyran'ın hamile kalamayacağını duyduğu zaman hatta Suna'ya bile belki yakınlaşabilir. Bunu sizlere açık açık söyleyeyim. Diyebilirsiniz ne alaka şöyle böyle, ama bu dizi arkadaşlar. Yani bu dizi olduğu için her şey olabilir açıkçası. Her şey bekleyin. Sizin istediğiniz senaryoda Seyfer aşkıyla bu dizi devam etmeyecek kesinlikle. Veya etse de eskisi gibi devam etmeyecek. Bunu sizlere açık açık söyleyeyim. Bu bir dizi. O nedenle dizi her zaman iyi gitmeyecek. Hep böyle kötü şeyler de olacak ve hiç beklemediğimiz şeyler de haliyle olacak. O nedenle bu bir dizi olduğu için asla ama asla Seyran ve Ferit aşkıyla başladı öyle devam eder diye düşünmeyin. Çok farklı şeyler yaşanabilir. Bunu sizlere açık açık söyleyeyim. Dediğim gibi hatta ilerleyen bölümlerde Suna ile Ferit arasında gizli bir aşk dahi yaşanabilir. Bunu da şuradan çıkartabilirsiniz. Biliyorsunuz Orhan İfakat'la beraberdi bölümün ilk başlarında. Orhan İfakat'la beraber olduğu için Ferit'te de aynı huy olabilir. Ferit de Seyran'la beraber olup bu sefer Suna da Suna ile bir ilişki içerisinde de olmaya çalışabilir. Böyle bir şey de yaşanabilir. Bu tabii ki çok kötü bir durum, iğrenç bir durum. Bunların keşke yaşanmaması lazım, keşke yaşanması ama bu bir dizi ve yaşanma olasılığı var. Bunlar sahnelere kesinlikle koyulabilir. Kesinlikle bu tarz şeyler yaşanabilir ki o nedenle de sizlere bu konuda bilgilendiriyorum ama dediğim gibi genel olarak bu şekilde Suna ile Ferit sahnesi ve ilerleyen bölümlerde zaten Seyran ve Ferit, hatta şöyle söyleyeyim sizlere, final bölümünden direkt bahsedeyim. Seyran ve Ferit zaten beraber olur arkadaşlar. Sizler de bunu hep söylüyorsunuz yorumlarda. Yani dizi şu anda böyle devam etse de finalde Seyran'la Ferit olacak. Elbette biz de öyle düşünüyoruz. Yani finalde elbette Seyran ve Ferit olacak. Açıkçası asla Suna ile Ferit gibi bitecek, Suna ile Ferit olacak gibi bir şey kesinlikle söylemiyoruz. Finalde Seyran ve Ferit olacak. Bu ikili aslında beraber olacak ve dizi bu şekilde güzel bir şekilde bitmiş olacak ama finale kadar da ciddi anlamda sıkıntılar yaşanacak. Yani Suna ile Ferit'in bu sahnesi olsun, daha başka çok ciddi anlamda değişik sahneler derken yine dizi ciddi anlamda sizlerin de istemediği bir şekilde devam etse de final sahnesinde ne olursa olsun yine Seyran ve Ferit aşkıyla bitirip diziyi güzel bir şekilde bitirdiklerini düşünecekler yapımcılar ama bu sahneler şu anda gerçekten ciddi anlamda tepki topladı. Tabii ki reytinglerin artmasına da sebep oldu ama yani reytingler ne kadar artarsa artsın böyle bir sahnenin yaşanmaması gerektiğini ben düşünüyorum. Bu tabii ki benim düşüncem. Sizlerin düşüncesi farklı olabilir. Lütfen yorumlara da yazınız. Bunun dışında arkadaşlar şimdi gelirsek aslında
diğer konulara sadece Seyran ve Suna Ferit konusu yok aslında. Seyran'ı çok ciddi belalar bekliyor. Yani Seyran iyi bir şekilde ilerleyemeyecek dizide. Seyran iyi bir karakter olsa da ona çok fazla kötülük yapılacak artık bu sahnelerden ve bu bölümlerden sonra. İlk başta zaten şirketin aslında başına geçmek için ifakat ciddi anlamda Orhan ile beraber Seyran'a çok fazla kötülük yapacaklar. Bu bir. Yani ciddi anlamda bir kötülük bekleyin zaten. İfakatlı Orhan'dan Seyran'a karşı. Bununla birlikte Seyran'a karşı sadece bunlar düşman değil. Büyük Hanım ciddi anlamda yine Seyran'a karşı bir düşman ve yani Büyük Hanım da yine sadece Seyran'a değil tabii ki. Bu direkt Korhanlara düşman açıkçası Büyük Hanım ama Büyük Hanım haliyle Seyran şirketin başında durduğu için ona da düşman olacak ve hani onu bitirmek için elinden geleni yapsa da Seyran tüm bu olanların üstesinden gelebilecek açıkçası. Onu sizlere söyleyeyim. Seyran tüm bu olanların üstesinden gelebilecek ama genel olarak Seyran'a çok fazla kötülük yapılacak. Seyran çok fazla yıpranacak arkadaşlar. 90. bölüm itibariyle ciddi anlamda bir zorluk bekliyor Korhanlara. Ama genel olarak da direkt Korhanlardan bahsetmem gerekirse Korhanlar şu anda çöküşte. Aile ciddi bir şekilde dağılmış durumda. Yani aile diye bir şey kalmadı açıkçası Korhanlarda ve bu gidişle de tabii ki ilerleyen bölümlerde bu durum daha da kötüye gidecek ve aile diye bir şey kalmadığı için de haliyle Korhanlar batışa doğru gidecek. Yani batmaktan ziyade hani Orhan artık evden ayrıldı. Tabii ki tekrar belki Gülgün'le beraber Yalı'ya dönebilir. Bunun dışında Gülgün'le Yalı'ya dönmesi birazcık zaman alacaktır. 90. bölümde dönmese de 92, 93'te ve daha ilerleyen bölümlerde Gülgün'le beraber Yalı'ya dönebilir. Bu arada erken final durumu şu anda yok. 100. bölümde final olma olasılığı vesaire bunlar şu anda yok açıkçası. Genel olarak düşük tabii böyle bir ihtimal ama belli de olmaz. İlerleyen bölümlerdeki durumlara göre değişir ama şu anda erken final ihtimali yok. Bunun dışında dediğim gibi Gülgün ve Orhan evde yok. İşte bir tek Seyran Yalı'da, Ferit Yalı'dan ayrıldı, başka bir evde kalıyor. Yani şu an Yalı ciddi anlamda dağılmış durumda ve tam olarak da Büyük Hanım'ın istediği bir şey bu. Yani Büyük Hanım Korhanları dağıtmak için, Korhanlara kötülük yapmak için elinden geleni yapacak. Abidin bir diğer yandan Büyük Hanım'a yardım ediyor. Bu bir. Ve Abidin'in yanında Kazım Ağa var. Bu da ciddi bir olay aslında. Kazım Ağa'nın Abidin'in yanında olması, Abidin'le işbirliği yapacağı olması ciddi anlamda da sıkıntı yaratıyor. Kazım Ağa Abidin'le beraber Büyük Hanım'ın yanında ve Büyük Hanım'la beraber iş yapacak. Artık Kazım Ağa da Korhanlara ciddi anlamda düşman ve bunların hepsini öğrenecek. İlerleyen bölümlerde Seyran öğrenecek ve ne olduklarını, bütün ailenin, bütün herkesin ne olduklarını Seyran öğrendikten sonra tabii ki dizi de ciddi anlamda tekrardan değişmiş olacak. Siz şu an diziye ciddi anlamda değişti, şöyle oldu, böyle oldu diyorsunuz ama hani 5 bölüm sonra, 4 bölüm sonra dizinin ne kadar değiştiğini, dizinin ne kadar kötü bir şekilde gittiğini, Korhanların ne kadar kötü bir şekilde gittiğini, ailevi olarak da ne kadar yine kötü bir düzeyde gittiğini çok rahatlıkla görebileceksiniz. Sadece dediğim gibi şunu söylüyorum. Bizleri takip edin çünkü bizler sizlere bu bilgileri ve bu konuları ciddi anlamda aktarıyoruz ve hani söylediklerimiz de çıkmayan şeyler değil. Kesinlikle söylediklerimiz çıkıyor. Hani bunları zaten uydurmuyoruz. Hani araştırmalara ve analizlere göre yine söylüyoruz sizlere. Kafamızdan da tabii ki uydurma vesaire değil bunlar. Araştırıyoruz ve sizlere bu şekilde bu videoları çekiyoruz. Onu da sizlere aktarayım. Tabii ki sizlerden de isteğimiz abone olmanız ve videoyu yine beğenmeniz. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda, yeni videolarımızda karşınızda olacağız. Bizleri takipte kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.